Bon tardi, bon tardi. Bon bini Benny, tambe Cesar den nos Soppy Mix awe. Kuminsá e Soppy Mix aki a originá dor di e samenwerkende groep ku nos ta traha huntu ku e damasnan di Bob, di Wilhelmina Fonds i di Fundashon di di Jane. Anto asina e kos ke a bin lanta. Awe ta nos turno. Nos a kambia e formato un tiki pero e ta keda basikamente meskos ku kada luna kada un di nos tin un dia ku nos ta bin Sopimix duna informashon. Awe loke nos a prepara mi ta kere ku ta hopi importante pa e hendenan sa ken nos ta, kiko nos ta hasi. Kon e fundashon a bini i di kiko nos ta papia? Awe, manera boso sa, aña pasá 19 di novèmber mi a wòrdu elegí komo e presidente di Fundashon Kontra Kanser Prostat, FCCP. I e tabata un challenge pa a tuma e posishon ei pasobra mi ta basta druk ku hopi otro kos tambe, pero mi ta kere e tabata un desishon moral, e ta mas desishon moral E humano ku un djis un desishon pa ta un presidente i zwai ku skepter links en rechts. Mi nomber ta Milo Cruz, un boso ta hendenan na kas por wita mi. Mi ta president di fundashon i di profeshon tin barios, pero esei no ta di importansha awe. Ken mi ta of kon mi ta, e tin di ber kiko pasa i kon nos di fundashon por yuda. Benny, nan algun informashon ku bo ta di Benny mes. Bon tardi, bo sa ku 2012 Rudy Rodriguez ku ta e fundador di Fundashon Kanser Kontra Prostat a aserka mi pa Yuder pa lanta pasobra e por haña hende. Su sobrino ku ta Gino ta ta ku nel. Anto nos tres a bai notaris i nan nos a firma pa funda e fundashon kinan. Despues ta tin un persona mas, mi no a wak pero el a bin firma despues, nos por a funda e fundashon aki. Rudy mes tabata malo kaba e tempi, anto e kier a logra e funda esaki pasobra el a sinti ku falta di informashon over di e over di kanser di prostat. Anto el a el a bringa e kier a lant'el, el a bai Colombia e no a logra. Ora el a bini despues ku el a bini di Colombia el a haña mas hende ku apoy'el ku e fundashon por a lanta. Ki mi di mitenan di su fundashon i Rudy hasi esaki pasobra e ta sa ku e ta bin muri. Anto dor ku e ta ta lat pa kontrolá, anto su meta ta ta pa avisá e hòmbernan pa bai tuma e kòntròle ku ta bo pesa pa evitá ku loke a pasa kuné, ku ora el a realisá pa bai chèk ya ta ta lat kaba. Dor esei e abri e fundashon ta kidanan. Cesar, bo ta konosí den vários área. Bon tardi, danki Milo pa e palabra. Mi nomber ta Cesar Angela i mi ta den e fundashon kinan desde 2013. Manera ku Benny a bin splika, e fundashon a wòrdu lantá ofisialmente na aña 2012, pero el a keda non aktivo. Na aña 2013 ora ku ami a wòrdu detektá ku kanser di prostat i mi a bai pa mi tratamentu na Cali, Colombia, mi a topa defunto Rudy Rodriguez einan. Anto den kombersashon mi ta bisa Rudy, bo sa den momento ku mi a haña e notisia ku mi tin kanser di prostat, mi a sinti un falta di informashon i un falta di ayuda. Anto mi ta pensa, E hende muhénan ta asina bon organisá, pero e hende hòmbernan nada. Pakiko nos no por hasi algu pa pa yuda e hende hòmbernan den e situashon ku nan? Anto el a bisa mi, Cesar, bo sa kiko? E ta kla kaba. Solamente nos no haya chèns pa traha kuné. Ora nos a palabrá ku ora nos yega Aruba bèk di nos tratamentu, nos ta bai duna e Fundashon Bida. I asina nos a hasi tambe na 2013 ora mi a bolbe di Cali, Colombia, mi a keda warda riba Rudy ku a bin despues. I nos a jump start e fundashon i te ku awe nos ta ku neli pa trese i duna apoyo i ayudo na hende hòmbernan ku ta den e situashon akinan. Kua ta e meta primordial di e fundashon aki? E bo sa, Milo, e meta mas importante di e fundashon aki ta trese e mensahe na hende hòmber afó ku wak pa bo hasi bo tèstnan pa bo wòrdu si en kaso bo tin algu e wòrdu detektá na tempu. Pasobra e lema di defuntu Rudy tabata ta Ami ta lat, wak pa abo no ta lat. I ami, ora ku ami ta duna mi testimonionan i nos ta sali duna ayudo i brinda informashon na hende hòmbernan afó, mi ta bisa nan, mi tabata tin suerte ku ami a kuminsá hasi mi tèstnan na tempu i mi a wòrdu detektá na tempu, ta p'esei mi por a salba mi bida te Ama ku mi por tin un bida basta normal, bo por bisa práktikamente un bida normal, despues di hasi un tratamentu asina intensivo. Sí, no, mi tambe a pasa den, aunke mi a haña un edat basta haltu, ku 69 aña, i mi tabata buska informashon. Dor ku mi sa algu di computer, mi a sinta buska, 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 mi a haña hopi informashon. Pero nunka m'a pensa ku tin un fundashon. Te un dia un hende bisa mi, Yama Jurgen. Igual a mi konosé, konosé su mama. I mi di, wèl, na mi yam'é no. M'a yama Jurgen, anto Jurgen bisa mi, bo sa Milo, bin aden. Bin nos kombersá. M'a kombersá ku Jurgen, anto m'a kont'é, m'a duna un tiki di mi testimonio ku mi no a sinti nada nunka. Te dia ku Mi PSA a subi un tiki riba seis, seis, sinku, shete, dos. E anto e ora e mester a bai serka dòkter di kas pa hasi un tèst. E tèst tempu ei ya mi pasa mi por a bai PSA nan, el a manda mi dos biaha, tres luna, e lugar el a subi un tiki mas. Anto e di ku mi sa mi lo laga nos chèk un rato, anto el a chèk Mi a di cuminsa tin un parti duro, miho bo bay uroloog. Asina mi a bay uroloog. Y despues mi a drenta bestuur pa yuda tambe den informa e comunidad y mustra e hende homber cu bo no mester tin miedo di bay dokter. Bo tin mas miedo di muri? No, ami tin miedo di muri pasobra ya mi ta un cristian bibo y mi ta prepara p'e. Pero nos tur tin miedo di muri. Con cu bin, con cu bay. Anto pakico si bo sa cu bo tin miedo, bo no ta busca un ayudo pa bo mes, pa asina bo por sali for di situacion ey. Pasobra bo por sali for di situacion ey. Despues mi ta bin cu mi testimonio mes. Tabatin un lema tambe cu nan, mi a weita riba un di nos flyers nan. Bo no ta bo so, nos ta ei pa bo. Korekto, Milo, esei ta un di e lemanan ku nos ta usa tambe. Pasobra hustamente esei ta e motibu tambe ku mi a aserká Rudy na Colombia, nos tabata kombersando, anto mi ta bis'é, Bo sa, na e momento ku mi a haña e notisia akinan, mi a mi a sinti mi manera devastá, e e e notisia ta fuerte. Anto ami so ku mi kasá ku e notisia einan, nos no kier a ni share ku e muchanan na e momento einan, pasobra e tabata hopi impaktante riba nos. Anto nos no sa unda pa akudí, nos no sa kiko pa hasi, nos so a deal kuné. Danki Dios mi a ta cu un amiga psicologa, anto mi a yam'ele, anto el a bisa mi inmediatamente mi a bay cerca dje, y berdad ta den un sesion el a pone mi bek riba pia pasobra e noticia ki nan ora bo hay'ele ta hopi fuerte. Anto esey ta un di e motibonan cu nos a bin cu e organisacion kinan pa nos por duna e hende hombernan cu pasa den e situacion kinan nos duna nan steun. Nos ta haya tin biaha hendenan ta yama nos anto nos ta kombersá ku nan òf ora nan tin ku bai sigui nan tratamentu nos ta coach nan kiko nan kiko nan por spera i kiko nan tin ku hasi i kon e kos ta bai. Anto esei tabata un di e e intenshonnan di e e organisashon kinan. Yuda hende hòmber ku ta den e situashon, pero ademas di esei duna informashon ku si en kaso bo wòrdu detektá na tempu, bo nan por salba bo bida. Benny, nos tin un otro lema, Nos ta krusa e brug hunto. Sí, esei ta, esei ta palabra di Rudy. Ki bin krusa e brug hunto ta ku ku dor ku abo ta malu, anto nos di fundashon ta bai ku bo. Por ehempel, ora si nan bisa kende manera Cesar bisa nos ta duna bo informashon kiko ta verwagt bo, kiko bo ta bai spera, kiko bo ta bai spera na Colombia. Kon bo ta bai atendé bo problema. Enton esei ta duna e personanan hopi ánimo. Hopi di nan ta bini manera bo mester sa, nan tene palabra kanser a kaba ta riba morto nan ta pensa. Anto siendo esei no ta e kaso pasobra nos te ora ei nos ta mustra nan kiko ta bai spera nan pa duna nan e korahe ora nan ta bin ku nan señora bo sa pa bo sa kiko kiko bo ta kiko ta bai enkontrá kiko ta bai enkontrá na Colombia kiko nan ta bai spera kiko nan ta bai haña pa hasi nan mas trankil pasobra e e kanser me e doló ku ama sinti ta ora nan ta prek bo ku anguba pa chèk bo sangre esei por de rèst bo no sinti niun doló mas bo ta bai riba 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 e mashin pa pa tuma bo bestraling nada di doló nada nada mas i i. Pa duna informashon, bo sa, nos meta ta pa duna informashon promé ku nan bira malu. Esei ta e meta primordial ku ta wòrdu lantá, pa nos duna informashon e fonan pa e hòmbernan bai tuma nan tèst. Pasobra mi mes a bai 62 aña, mi meta mi meta si bai dòkter, dòkter mi ke chèk mi prostat. Anto e ora e dòkter bisa mi, tantu un dòkter muhé ta inválido bisa mi, e ta straña ku mi tin pidi esei ku na Aruba e hòmbernan no ke esei. El a tusher mi chek, bisa mi dor di mi edat e no e no ta haña bon komo dòkter, anto el a manda mi spesialist. Na spesialist a bin diskubrí ku dor di mi edat, mi ta di 62 aña, ke ta un tiki grandi, anto esei ta normal pa edat, anto bo ta un pildo pa bebe tur dia, anto bo ta mantené bo prostata normal. Pero despues di shete aña, no, 2061 aña si, Ora mi ta tin 69 aña, ocho aña despues, mi a cuminsa sinti cu el a cuminsa subi. Subi, subi, anto e ora ey el a bay te na 12. El a subi, mami el a bay shete, el a baha bek. Ora el a baha bek, dokter cu mi, hey, e no por ta cansa, si ta cansa e no ta baha. Y mas tur mi testnan kidanan, despues resulta cu dokter manda mi, el a baha, subi bek. E e traicion ta, no? Pasobra e dòkter bisa mi, e no por ta kansa pa motibu ku si el a subi kaba e por baha mas, e ta subi ta keda subi. Di mi a baha, baha bai den a kuater normal bèk. Pero ora mi a chèk pa seis luna bèk, ya e ta bai na seis trobe, bai na seis, bai na nuebe, bai na diesdos. Sí, no, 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 mi tambe pasa den. Ora ku mi a ripará ku e kos ki ta serio, di 4.3 el a bai na 5.2, 6.7, 7.2, Casi yega ocho, ya, e mester a haci algo cu nel. Despues mi a splica awor, mi a bay dokter, mi a bay despues bay uroloog, pasa masha hopi test mes. Dokter cu mi ta cune ta un hoben cu ta basta tecnologicamente bon. Mi a yama un amigo di mi cu mi a tende of nan a yama y bisa mi el a opera tambe. Mi a yam'é ya e tabatin mi ke sa sinku aña, ta ocho aña kaba ku el a operá, pero el a operá gewoon na kòrt'ele i na sak'ele. I ta te awe e ta bida. O si e no a tuma prekoushon e tampoko lo ta ei ainda. I dia ku ami a sinti e kos manera se ta bisa e ta dal bo duru, bo famia, bo yunan, e ta e ta pone bo para ketu un rato. Anto esei a pone mi para ketu un rato, anto sigui buska mas tokante di kin ku mi ta usa, kon mi ta usa, ki sorto di operashon mi ta usa. Anto esei ta duna bo forsa pa sigui. Pero tin un kos hopi importante, bo sa ku mayoria di nos hende hòmber òf nan ta kobarde, òf nan tin miedu, nan ta macho, Of nan ta bieu dimas ku nan ke men ku ya mi ta malu kuné, mi ta muri kuné. Esei ta kosnan ku nos a tende na e dia ku nos a bai Expo Kas tambe. Kiko bo ta bisa mi dikon e hende hòmbernan no ke hasi tèst? Bo sa, hopi hende hòmber tin miedu di e tushé, nan ta bisa e forma e dede. Pa nan e. E no ta aceptabel. Esey ta e problema cu nos tin aki na Aruba. Pero awor cu nos tin e fundacion e cos ta plama bastante, bo ta haya hopi homber cu nan ta eens pa bay haci e chekeo, siendo cu e dede bo ta haya ta ora dokternan constata cu den bo sanger e PSA cu sa subi, e ora ta bay toucher bo, e ora ta bay check bo cu e dede so. No tin un manera miho ainda na mundo cu ta cu e dede cu nan dokter por yega mas facil na djele pa check. Bo sa ten mi tin mucha, mi ta kòrda diesocho aña mi kere bai studia Hulanda, anto nos mester hasi medisch test no, pero den mes momento nan ta test bo tambe den kaso bo no bai studia bo ta bai den marinier, so tin dienstplicht no. Abo bai, nos ta para den rei bai, anto tur hende ta bisa wak wak, kidou ku kuminsá, ami sa kinan ke men. Ora mi a yega esaki dokter di subi riba e pida pala e kaha ei, anto witi a banda pa mi chek un kos. Nan a tusher mi pa wak si mi ta bon pa bai bira militar of pa bai studia Hulanda. Anto e kos a keda den mi straño dikon awor na grandi mi a wòrdu tusher pasobra ku nan a sinti ku mester. Esei ta hopi importante wanneer bo ta bisa nos tin ku kibra e machismo ei ku tin. Nos ta muchu macho. Pasobra ta wòrdu bisa i nan ta bis'é den un forma hopi sarkástiko no, ku ora ku bo operá prostat ya bo relashon seksual no t'ei mas. Ki bo sa di esei? Sa, e ta un parti berdad, p'esei nos ta gusta tin ora ku den nos charlanan pa e menernan bin ku nan kasá, bo sa. Nos hasi charla e par di biaha, e promé charla nos hasi ta na hotel, e señornan hasi mas pregunta ke e kasánan mes. E ta afektá bo pasobra nan ta nab'e hangua kontra testeron. Testeron ta baha bo seksualidat kompletamente, 100%. Claro bo ta keda un dos pa tres aña despues bo ta bo ta bin bek bo ta bin bek me di ta keda pa semper bo ta bin bek ta di con bo cuida bo mes tambe bo bo sexualidad ta bin bek anto esey hende homber no mester miedo di djele mi ta kere ta bon pa ora nan bin cu nan casa nan casa tambe tende cu kico ta verwagt nan cu cu nan casa cu despues ora nan haña cancer ta sea bo tuma bestraling of bo kite. Ta e hangu bo ta ya konta bo testosteron ta mata bo seksualmente i bo tin ku haña dos. Tin hende ta haña un pero tin ta haña dos. Mi mei a haña dos. Cesar, un biaha nos tabata dunando un lezing tambe, mi ta kòrda si ta na Tripula, mi sa ku bo tabata ei di, anto tambe e tema aki a bin dilanti, i tabata un señora ku ègt tabata hopi sentimental. Mi di ku ne, Señora, dia ku awe bira malo, kon bo kasá lo hasi? Den mi kaso si mi señor bira malo promé ku mi, i nos mes na lugá di bai buska otro muhé òf sali fi kas bai, lag'é ku su doló, m'a keda kuné, m'a keda soport'e. Anto despues ku ami a haña mi den situashon ku mi ta den awor aki tambe, el a support mi. El a komprondé e mensahe. Bida no ta goso i sintimentu òf seksualidat so. Bida ta muchu mas ku esei. Bida ta karga otro den momentu ku nos mester di otro. Bida ta yuda otro den situashonnan na kas, den kas ora bo tin un diarea, ora bo tin kalke otro enfermedat. Bo tin ku karga otro. Tin hopi hende hòmber por ta nunka haña e edukashon ei. Nan òf nan no ke tende di dje òf nan ta gusta plaser so. Pero bo por sigui plaser. Ke bo bisa mi di esei? Mi por bisa manera loke Benny a bisa. Bo ta haña ora ku bo ta bai tuma bestraling pasobra bo tin diferente forma di trata e kanser pa prostat. Un di nan ta bestraling. Ami a hasi esei. Promé ku bo hasi e bestraling bo ta haya e hangua ei ku mi ta sèt, mi ta kòrda e nòmber, pero e ta un hangua ku ta baha bo produkshon di e e hormona maskulino te na sero. E testosteron e ta bah'é te na sero. Pakiko e motibu di esei ta? Pasobra ku e tin ku e e kanser, e e sèlnan, e sèlnan di kanser ta nan ta alimentá nan mes di suku, nan mester hopi energia i e testosteron ta duna nan hopi energia. Ke men e dòkter a ta splika mi na na Colombia ku ora bo ta bai kombatí un enemigo bo tin ku zòrg pa bo hasié na e momento ku e enemigo ta swak. P'esei mi nan ta duna bo e hangua kinan pa baha e testosteron, e kanser sèlnan ta bira swak, anto na e momento nan ta bestral nan. Pero ora ku bo testosteron ta baha e bo por bisa bo hende hòmber bo ta bira mas kon mata den e sentido ku bo no ta bai tin e sin bo bo no tin e feelings den pa pa atrakshon pa un hende muhé pa tin relashon seksual. Pero depende kuantu biaha bo ta hañ'é pasobra ami den mi kaso mi a hañ'é un biaha so i mi bini bisa despues di un par di luna despues e ta bin bèk bo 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 kurpa ta gewoon bin bei. Ke men bo por bai tin un un bida praktikamente normal tambe riba tereno seksual. Pero na e momento ku bo ta pasando den esakinan bo mester un apoyo grandi i A mama ke mei na Colombia, den nos caso, casi tur e hende hombernan cu a ta bezig ta hayando nan tratamento y nan wata tin nan casa banda di nan apoyando nan. Danki Dios pasobra e esaki ta e support di mas grandi cu bo por haya na e momento ey. Pasobra bo ta pasa den e cos como pareha. Anto e e e support cu bo ta haya di otro na e momento ey ta ta Hopi importante. ta hopi importante. Si, Mi ta interrumpí, mi ta, Cesar bisa, mi mes a bai na Colombia mi ta ta hopi trankil mes, mi ta ta hopi trankil, mi niun dia mi a sinti mi embasá, nervioso, mi ta malo, no. Mi ta sali cana tur ainda mi shete kilometer bin bek hotel. Mi ta asina trankil dor cu mi ta tin asina tanto informacion kico den kico mi ta y kico mi ta bay ta haci kico ta sperando mi anto bo ta bira trankil. Pesey pesey nos fundacion tin pa avisa e hende hombernan pa ora cu nan sinti nan situacion aki pa asina mas trankil ta posibel tocante di e malesa. Korektamente, sorry, mira, korektamente, ora bo ta bon informá, bo bo ta bo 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 tin un stap adelantá riba e situashon. E konfiansa. Bo tin hopi mas konfiansa, manera anos, ami, ya na e momento einan mi no a sa nada, e úniko kos ta mi a haña notisia di dòkter ku bo tin kanser na bo prostat i nos mester bai trat'é. Anto dòkter a bisa mi Mesun kos ku den bo kaso el a bisa mi, bai buska tur e informashon ku bo por haña riba respekto e topiko aki, pasobra abo komo pashènt tin ku bai tuma e desishon kua tratamentu bo ta bai haña. E komo dòkter por duna mi un konseho ku bisa mi, wèl den bo situashon mi ta konsehá bo hasi tal tratamentu, pero desishon final ta den Ta keda na e pashènt. Anto p'esei el a bisa mi, bai hasi bon huiswerk, abo ku bo ke sa, boso bai buska tur informashon riba internet ku bo por haña, kual nos a hasi tambe. I i awor ei mi kisa bo menshoná algu hopi importante pasobra na un dado momento tin mas kos den bida ku ya un relashon seksual òf otro kosnan pasobra wak e Ami a haña e kanser na prostat na un edat basta yòn, den e sentido ku na e momento ei mi tin 51 aña. Kòrda bon, kanser pa prostat ta algu ku nos semper a ta pensa ta algu di hendenan di edatnan di 70 bai ariba ta hañ'é. I ku 51 aña ta basta yòn i mi sa awor aki nan e ta asta edat ta bahando. Ke men. Bo tin hopi kos pa hasi den bida ainda. Anto ora bo haña un notisia asina e ta fuerte. Anto ora nos a bai buska tur e informashonnan ami ku mi kasá, anto kiko por ta e konsekuensia di sierto tratamentonan. Eigenlijk tur e tratamentonan ku bo bo hasi por tin konsekuensia riba bo físiko. Sea bo por keda inkontinente, bo por keda impotente, tin mas problema ku bo por haña bo kunele. E pero nan ta tur ta bisa bo e por ta un side effect. No ta bisa bo sigur e ta bai ta. Anto ke men e ora e ta laga bo den un duda pa tuma un desishon. Anto esei bo ta keda ta kana kuné ta pensa ta pensa te na un dado momento pasobra bo ta keda dos tres dia ta kana kiko mi ta bai hasi kua. Tratamentu mi ta bai tuma, so si mi tuma esei e tin tal konsekuensia. Anto semper e ta bin den mesun un pensamentu, mi ta bai keda impotente, mi ta bai keda inkontinente òf kiko otro. Pero na un dado momento, despues di e pensa tur e konsekuensianan, ta yega un wake up, ta bin un dado momento ta bisa, hey wara, mi ta pensando muchu riba e kos ei, pero mi mester pensa riba mi bida. Mester salba mi bida promé, despues nos por pensa riba e otro kosnan. Pasobra bo por tuma un desishon ku bo no ta hasi nada, anto bo por keda ku bo relashonnan seksual manera nada un pasa, te ora ku e e bo bo kurpo no ta duna mas, ku bo kuminsá haña doló, ku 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 e e e e kanser a spreid uit den bo kurpa, bo por tuma e desishon ei tambe, pero ya, na un dado momento bo tin ku tuma un desishon. Bo tin ku tuma un desishon. Bo tin ku tuma un desishon i awe pensa, wara, mi tin ku salba mi bida, so mi tin hopi, hopi kos pa hasi ainda. Mi ke wak mi yunan bira grandi, mi ke wak mi nietonan bira grandi, mi tin hopi kos pa hasi. Ke men salba bo bida promé, despues nos ta pensa riba e otro. Ami ta tin un eksperensia kasi meskos, solamente ku Dor ku mi a buska asina hopi riba internet, mi tin, mi a kuminsá buska ken tin kanser, ken a tuma ki tratamentu, ken a operá, ken a bustral. Anto, bo sa bo kabes ta bira grandi, no? Tantu kos den bo kabes, kiko ta bai pasa ku mi? Pero despues di basta lesamentu, mi a bin topa ku e, nan di mastectomy. Prostatastectomy. Anto esei ki men ku nan ta sak'é afó. Kiko esei a hasi ku e proseso promé kuné ta hopi mas fásil pa mi, pero ku edat ku mi tabata tin e momento ei, mi no a sinti doló nunka mas. Promé ni durante di e Operashon pasobra ku despues di tres dia ya nan ta manda bo kas, òf bo ta keda kana ku un kateder un par di dia, un siman mi kisa, anto despues bo ta keda un siman mas pa nan ta sigur ku tur kos ta okey. Pero nunka mi a sinti ègt doló, siendo ku dòkter a bisa mi ku den e tèstnan ku el a hasi a duna ku tabata tin tabata tin un Kanser chikito di ocho milimeter unda 1.6 milimeter. Bueno, pa mi esei tabata kasi bisa konchale. Pakiko? Despues mi a pone esei un banda pasobra mi ta gusta, mi tabata gusta resa, anto mi di, ay mi Dios, name fortalesa pa mi pasa dor di kos aki. I mi a pasa dor di dje, mi a bai opera e Da Vinci. E promé ku bai operá, dòkter di ku mi nos a tur tèst kaba, nos a hasi tur e biopsi, nos a hasi diferente tèst, falta MRI so, pero e mashin ta dañá. Anto ora mi ta manda bo Colombia, bo ta hasi, bo bai na Santa Fe de Bogotá, tremendo servisio, mi por bisa ku nan a hasi un tremendo trabou, nan ta kualitativamente hopi bon. Ya tin kosnan chikitu ku ta fui nos kontrol, pero e medikanan ta bon, e nursenan ta bon, e hende ku ta traha den e operatiesal ta bon. Enton einan ta na unda ku bo a sinti, bo sa ku bal la pena pa hasié. Mi tambe a wei ta mi situashon den den mesun panorama ku Cesar ta papia. Pakiko? Ke ta bon na fundashon tambe, por ehemplo loke ama pasa den dor mi ta tin asina bon avisá, asina bon informá ku mi a kis bestraling. Mi kis pasa ke so na Bogotá o na Bogotá nan a deskribí aki na Aruba tampoko nan no nan a chèk tur kos no tin nada. Ora dòkter di manda mi Bogotá, na Bogotá nan mi deskribí mi dòkter na Bogotá e ta manera skondí ariba, no ta fásil pa haña. Anto e ora ei na Bogotá nan keda sa ke, pero ora mi a bin Aruba bek nan papia ku dòkter, dòkter sa mi no tin otro opshon. Anto dor ku mi ta asina bon informá dor di Cesar, dor di tempe tambe di Romo, ku nan tambe ta bestralen nan a tuma, anto mi bisa no, ami ta prefera tuma bestralen, ke men di si bo ta wòrdu bon informá bo por kis si mi ta sak'é òf mi ta keda kuné. Bo ta tuma bestralen òf bo ta laga sak'é. Anto ami a tuma, ami a tuma bestralen. Ku awe mi ta awe mi ta bon, mi ta sinti mi bon. Sí, ami tambe ta sinti mi hopi bon. E despues di operashon, bèrdat bo ta keda ku inkontinensia. Pero awendia. Tempu ku bo bai anto tin hopi ehersisionan ku bo ta hasi ku ta bloke'é. Kiko ta pasa? Foral nos ku nan a kita tur kos afó anto ta keda djis un kanal di bo bladder bin abou te na bo orina. Anto esei ta pone ku un tin nada e spons, e brek, e handrem ta tei, nan a kit'é. Pasobra e prostat tin dos funshon, no? Uno, orina, e otro e parti di semen, e sperma ke ta sali. Anto den e boka di bo urinoblas, anto dor di ehersisionan ku bo ta hasi den e dos parti finalnan di bo kurpa, nan ta Segun bo tin bai oriná, nan mes outomátikamente. Esei ta algu bunita ku nos tin komo ser humano, ku pa tur kos tin un solushon, pero abo tin ku kuida bo mes. I nunka mas pa sinti bo. Nan ta daba un par di pamper, pero esei tempu bo ta bai over di djele. Enton esei ta e bon notisia ku nos tin pa e hendenan oyendia, ku bo tin solushonnan. Mi famia ta hopi importante pa mi. I p'esei mi bai operá. Anto ora dòkter bisa mi, e mi di, Dòkter, bisa mi bo, ki bo tin pa mi? E di, Abo mes a kis bai pele, mi ta bisa bo e ta un kura. Awor, kiko ta ke men ku kura? Kòrda bon, nos niun no ta biba shen aña. Pero e tin un kura ke men el a ekstendé bo bida. E por ta sinku, dies, diesinku aña, dependé kon ku bo kome, kon ku bo hasi. P'esei den nos charlanan nos ta gusta pa e kasánan bin, ora e hende hòmber bin nan bin ku nan kasá, pa nan kasá tambe tende kiko kiko ki bida ta bai tin, ki bida ta bai bin despues di e tratamentu, sea ku bo tuma bestralen òf ku bo sa ke. Pa e kasánan ta na altura kaba ku ora e bida bini nan sa kaba ey esei ta pasando. Tin tin charlanan awe wòrdu organisá antes, mi ta kòrda señora Lily Prince a bisa mi un biaha nan a organisá un charla pa espesialmente over kanser di prostat. Awel den e charla ei a presentá mas hende muhé anto un par di hende hòmber. Anto ora nan ta puntra pero dikon tantu hende muhé? Pasobra e prostat, e kanser di prostat ta di hende hòmber. Ta ta resultá ku e hende muhénan kasi nan tur a kontestá, nos a bin pa nos skucha kon nos por yuda nos kasá, pasobra nos kasá tin muchu bèrgwensa pa bin kinan. Anto e pregunta, e pregunta ku bo a hasi Benny awor ei di pakiko e hende hòmbernan no ke hasi e tèst ei, nan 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 tin miedu òf nan ta kobarde, eigenlik ami na mi opinion ta pasobra nan falta di informashon. Bo sa kiko Milo? Ami tambe tempu ku Bo sa, ami a base di un promesa m'a kuminsá hasi mi tèstnan di pesa pa pa prostaatkanker. Tempu mas di kuarenta aña mi mama a bisa mi, el a pone mi primintié. M'a bis'é, el a bisa mi, Miu, bo a hasi kuarenta aña awor. Awor mi ke pa bo primintí mi ku tur aña bo ta bai hasi tèst pa Prostaatkanker. Meskos ku hende muhénan ta hasi tèst pa bòrstkanker, anto mi bisa pero paki no, mi mester a primintí. Anto a base di e promesa mi a kuminsá hasi e tèst, pero e promé biaha pasobra mi no sa kiko e tèst ta enserá. Meskos ku kasi mayoria di hende hòmbernan aki na Aruba ta pensa ku e tèst ta enserá e dede. Mi tambe tabata pensa esei i mesun kos toevallig mesun kos ku Benny, mi huisdokter tambe ta un hende muhé, anto mas bèrgwensa ainda. Anto mi mester a puntr'é, bo sa dòkter, mi kier pa hasi e tèst pa chèk si mi prostat ta bon, ku no tin nada malo. Pero bo sa un bèrgwensa bo ta mata mi, anto hende ta bisa mi si, pero dikon bo ta manera straño asina? Ta un bloedtest e ta, ta un tèst di sanger. Awèl, bo sa no, un alivio, pero e kos ta ku ami tambe a pensa esei. Anto ora ku nos a duna charla na e hendenan, pasobra mi ta kòrda nos a duna charla na na e gruponan, e trahadónan di web, anto bo ta wak un sala yen, anto tur ta pensa meskos, anto ora bo bisa nan, pero e tèst pa chèk si algu por ta malu ku bo por a sta ta un bloedtest. Anto nan ta tèst e PSA. E PSA ta un proteina ku e e prostata ta laga, anto e no mag pasa kuater. Na e momento ku e pasa kuater, bo ta biriando un kaso ku riesgo, anto ora nan tin ku bai tuma mas stap. Anto, pero djis un tèst di sanger no ta enserá nada. Mi ke ta hopi biaba ta bai laboratorio mi duna un tiki sanger pa nan tèst diferente kos. Anto ora ku nos ta duna e charlanan anto bo splika e hende hòmbernan esei, bo ta wak un alivio riba nan kara, meskos ku nos a pasa den, ami mes a pasa den. Sí, den dos siman pasá nos a duna charla tambe na El Mar, nos ruman Orlin, Oslin ku mi. E tabata un introduccion prome di slides di kico e ta, ki bo spera di djele, con bo ta sinti bo prome cu bo hañele. Anto mi ta wete cara di hende hombernan ta manera tin un hasta bay soño, pero ora cu nos a cuminsa papia cos di berdad mes, hombernan tur ta ta pendiente di kico nos ta bisa, con nos ta haciel. Bo mester bia un joke. Anto si bo tin Oslin Toppenberg ku bo, e ta e ta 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 na bo un alegria di traha ku un persona asina, pasobra ku apesar di su dolor fuer la kai pèrdè su ruman hòmber, pèrdè un famia, pero e forma ku e ta duna su prestashon ta ta inkreiblemente bunita. Anto esei a hasi ku hopi hende hòmber ora ku nos a kaba nan a bin brasa nos, duna nos un man, papien, danki, e ta e ta na bo orguyo. Ta masha poko homber no por tin manera nos ku ta bin papia awo tokante prostata. Osa mi tin aprecio pa Cesar, pasobra mi a wak Cesar den un presentacion yora, yora ora ta duna su testimonio, ki mi bo ta wak hendenan e homber ta haci ku feelings, ku amor pa Pa otro hende no pasa den loke e a pasa. Enton e kos ei mi ta yende hopi grandi di djele ku si nos a sesei ku mi dioma ke yor ta den Due Center di El Aruba si. E ta emocion no? Si si bo ta mira ki bo ta mira e persona ku e ta e ta hasi kos pasobra e tin gana di hasi e ta hasi pasobra el a pasa den anto e ta e ke loke loke el a pasa den e ke informa bo pa bo ta evita di no pasa den of ora bo pasa den bo ta prepara. Manera ami ta prepara loke bo pasa den. Manera mi bisa antes na 62 aña mas control nos a funda e fundacion aña 2012 ami a cuminsa haña problema na 2018 mi ta seis aña despues cu mi ta den e fundacion mi a cuminsa sinti problema na 2019 el a blow out riba mi mi a yami na Colombia cu e procedura di keda tres luna na Colombia pa tuma bestraling. Si no, e ta hopi importante pa bo sa. Bo ta informa, si bo ta bon informa, bo ta bo ta bira mas trankil. Manera mi a bisa bo, ami a base di un promesa mi a hasi na mi mama, mi a kuminsá hasi e tèst. I segun mi na Merka Nun dado momento, dor ku mi a lesa asina hopi riba e materia aki, nan kòrda bo nos no ta dòkter, no. Den nos organisashon semper nos ta bisa tambe, anos no ta dòkter, nos ta hendenan ku a pasa a base di eksperensia nos ta pasa, papia, pasobra nos a pasa den. Pero mi a lesa nun dado momento na Merka nan ta bisa ku nan ta rekomendá pa hasi e tèst un biaha pa aña ora bo ta sinkuenta Bai ariba, pero si bo tin kanser den famia, nan ta rekomendá pa hasié desde 40 bai ariba. Bèrdat, mi tata a muri di kanser, otro tipo di kanser, pero i a base di un promesa ku mi a hasi mi mama, mi a kuminsá hasi e tèst i ta te ora mi a hasi 51 aña, ku ta 11 aña despues. So ta tur biaha, un biaha pa aña bo ta hasi un tèst, dòkter mi ta kòrda bo, dor ku amo a pidié un biaha, anto e mi ta kòrda mi, ey, Tin ku hasi e tèst, pero ya bo tin ku bai tuma duna sanger pa pa hasi diferente otro tèst, anto e mesun sanger ku nan a saka einan nan ta hasi e tèst aki tambe. Osea, ami tambe tin mas 40 aña, anto mi tata a menshoná mas o ménos esei, pero e tempu ei mi tabata traha ku dòk un proyekto pa dòkter Nort, anto dòkter Fingal. Yago Fingal, Carlos, nos ta bon amigo, anto e di ku mi, Milo, sa, bo yega 40 aña, bo e ta kon, bo yega hasi bo testnan kaba, mi di si, mi ta den 40 y pico. Ma bisa bo sa, mi tata bisa mi hasi test ku 40 aña. Por al ora bo tin riesgo den famia. Bo tata, bo ruman, omo, welo, e ta bon bo hasi test. Berdad, mi a kuminsá hasi el. Di e momento p'esei mi a haña straño. Anto mi ta bebe sierto pildernan ku ta spesial kontra dat, no. I asina mes mi a haña el i mi ta kontento ku mi tabata na tempu. Mi ta manera Rudy bisa, wak pa abo no ta lat, wak pa abo ta na tempu. Abo ku ta hende hòmber, abo ta uitando e programa aki, Sopi Mix, bin bai sika bo dòkter, hasi bo tèst. E ta simpelmente un prik i bo ta bin kla. I si bo ta hende grandi, anto bo ta kere ku bo ta muri kuné, por ta si bo hasi bo tèst, Bo lo biba sinku of dies aña mas. Bo no sa nunka. Pakiko sufri siendo bo por biba? Na e expo ta tin un amigo di mi a konta mi ku un famia di dje grandi ta ya e ta terminal. Di kiko e tin anto kurason? E di no, prostat. Mi di pero ku tantu kos ku tin, informashon ku tin anto un hende grandi ta nenga di bai dòkter di pasobra un dede. Dios a ki otro mas bo mester hasi anto pa e bai hasi su test? Bo sa si bo ta riba control bo ta destruye. Si e biento e por keda sin bin tambe pero si bo ta controla bo sa ke no tei. I si e bini dor bo ta riba control bo sa bo sa ke tei. Oye tin cos tambe un hende a puntra mi na e expo dikon bo ta hañ'ele? Mi di, sa, den nos kurpa tin sèlnan kanseroso bon i tin sèlnan malu. Hopi biaha e bonnan ta ei pa kome malu, pero tin biaha, mayoria parti si e malunan ta hopi, e ta kaba ku e sèlnan. Anto, pero dikon? Kon, na unda e sèlnan ta hinká? Mi di, bo sa, bo tin dos parti, e mas importante kaminda bo ta produsí e sèlnan, no? Den bo bo tin e dos celnan di e e e semen no e semennan ke nan ta topa ku otro anto e ta produsi wel den e semennan ei tambe tin celnan canceroso P'esei mes ora nan opera bo nan ta saka esei tambe afó i nan ta saka parti bo frostata of nan ta manera bo sa bisa bestraal anto esei ta bringa e kanser sèlnan ku nan of nan no tei mas of nan ta drumi. Oké ta difisil nos no ta dòkter manera bo sa pero nos ta purba di loke nos a siña for otronan i dòkternan ta splika nos anto asina nos tambe tin Un momento ku nos por dediké n'e hendenan hòmber pa nan sa mas o ménos di kiko ta bini i ku plis bai hasi boso tèst. Bo sa ku, por ehèmpel, tempu di nos anto bo mester keda 39 biaha bo ta bai di mashin. Ke bo tin haña bo di keda por lo menos tres luna na Colombia. Pero awor na Aruba bo tin un mashin di e 39 biaha bo ta haciel en tres biaha. E ta mas fácil awor kinan e tratamentu ku manera ku tempu nos a haciel ku ta tres aña pasá mas o menos. Pero Aruba tin un mashin, mi ta bisa tres biaha, tres biaha bo ta bai bo ta kla, bo ta kurá. Sí, sí, mi ta experienciando tambe ku algun otro hende, mi señora tambe. Nos tin un mashin super bon, hopi, un tecnologia hopi avansa. By the way, mi a pidi un un cita pa dia 28, nos tin un cita pa bay weta e machine y haña un un experiencia, un rondleiding con e sistema di cancer ta funciona, con nan ta tratele. Nos pa ku un par aña pasá, ora ta bin nobo nobo, pero no tin mucho informashon e tempu ainda. Dos aña pasá. Ora ta bin nobo nobo sa wak, un par di aña pasá. Bo sa komo pashènt bo ta wòrdu mandá Colombia pa bestraling, bo tin ku pasa den 39 seshon tur dia uno. Na e final bo ta bai haya asta un bus unda ku nan ta bai intensivá e bestraling. Pero e tratamentu ei, e bestraling ta di dies minüt. Of menos. Of menos pa dia. Ke men tur dia dies minüt. Tur e rest di ora bo no tin nada di hasi. Ohalá ku mi por a hasi kinan na Aruba. Bo ta mas serka di bo famia, bo tin e steun familiar i bo por asta sigui traha manera na Aruba pasa pasobra ya pero ya no bo ta tin e mashin ei na Aruba, bo ta tine na Colombia anto bo ta bai bo tin ku bai hasié di nan. Mi ta kòrda na Kòrsou tabata tin tambe ántes, tempu mi señora mester a bai kuenti wowo, anto mi a topa un meneer ei nan, mi a oida ku e hòmber ta sufri, sufri. Pero mi di ku Nelly, osea, nos ban, Dios ta ku bo, pone bo fe dilanti, sigui bringuele mentalmente, bringu'é mentalmente. E di si, pero awor mi tin un bebe astral, bo sa, mi no sa kiko koe ta, pero bai p'e. Bo ta kere e gai te awe ta bibu, no? Bo, e machine ei mi a komprendé ku ta basta Outdated si no? I esun ku nos haya na Cali ta ta hopi bon, aunke mi a komprende ku loke nos tin na Aruba kinan ta top of the line. Nos ohala e tempo ya nos wou ta tene ku nos por hasi kinan. Pero awor ei nos a ta papia, nos a duna charla pasobra manera mi a bisa na komienso un di e metanan di e organisashon kinan ta pa Promové pa hende hòmber hasi su tèst. Kòrda bon, mi a kaba di bisa no, e tèst kinan ta un simpel bloedtest bo ta hasi. Kòrda bon, hende muhé ku tin ku bai hasi e tèst pa bòrstkanker, su tèst ta hopi mas fastioso. Hopi doló tambe. Ku loke nos ta, ta djis un bloedtest. Kuantu biaha bo tin ku bai duna e sanger pa hasi kualkier otro tèst? Den e mesun Dunamento di sangre nan ta usa un tiki pa test esaki. Anto e ta masha simpel ta si en caso bo PSA ta subi of dokter ta wak algo foei normal e ora e por dal e di dos stap cual ta e ta bay tusheer berdad pa wak si e e e e wand di e prostat ta duro pa wak si tin un kister of un tumor eyden. Ok, pero e test ta masha simpel. Anto, un di e motibonan ku mi ta mi ta ègt den esaki tambe ta a base di un promesa ora ku ami tabata malu. Mi a resa asina hopi, anto mi ta bisa Papa Dios, Bo sa yuda mi, anto bo yuda mi, mi ta primintí bo ku mi lo bai hasi lo máksimo pa yuda tur e otro hendenan pa Pa nan no pasa den loke nos a pasa of pa pa a menos nos yuda nan, guia nan. Ta p'esei mes nos ta kinan tambe, pasobra i tur ora ora mi duna e charla mi ta bisa esaki, kòrda bon no, mi a haña, mi a hasi tur aña un tèst pa wòrdu detektá ku prostaatkanker. Mi a hasi ful mi tratamentu i te ku dia di awe, nuebe aña despues ku mi a wòrdu tratá, Yun dia mi no. Yun dia mi a sinti doló. Esei ke men ku bo no ta haya un doló pa duna bo un warning ku ey bo tin algo malo. Dia bo sinti doló eigenlijk bo ta hopi lat. Eigenlijk no tin muchu pa buska mas. P'esei mes bo mester hasi e tèst aki pa pa nan por detekt'el na tempu. Benny, tin algun Kosnan ku nos ta sinti ora bo tin prostat. Por ehèmpel, bo ta haña urina, mas urina anochi ku normal. Ami no sinti eseinan nunka. Mi no sinti nada, nada nunka di loke nan ta bisa ora bo ta sinti bisa mi tin, ey, mi no ta bon, mi ta lanta tres, kuater biaha pa nochi bai urina. No, mi sinti nada, nada. Dor ku mi ta ta kontrolá Mi PSA den mi sanger, den mi sanger la cuminsa subi, ki men tur e testimonionan cu hende ta ta sinti ora nan ta prostat, ami no pasa den esey. Ta dor esey e ta traicionero, ta dor esey no ta bon pa nos, p'esey nos ta avisa, bay controla, ta un un test di sanger bo ta haci, nan ta descubri ke ta bon of e ta malo. Anto si e ta malo den bo sanger, e ora ta sigui be check bo, pero si e ta bon den bo sanger no tin problema, pero si bo no ta controla bo no ta haci nada, Ora bo sinti algo, ora bo sinti algo, pasobra bo ta laat kaba. Ami, miskien bo a bira si, ami a bira sentimental, ora mi ta ta tuma tratamentu, prome mi a haña mi bestraling, na prek mi un biaha, mi a kuminsá yora. Pasobra mi yora pasobra mi tin doló, mi di bo tin doló, mi no a prek bo duru, mi a bisa no, mi no tin doló, pero mi no a bisa tampoko pakiko mi a yora, so ora mi a yora pasobra mi a pensa di mi dos yu hòmbernan. Bo a pidi, bo a pidi Dios ku loke mi ta pasa den, laga ami pas'é pa mi, Pa mi dos yu hòmbernan tambe ku loke ami ta pasa den, mi dos yu hòmbernan ta pas'é. Anto esei bo ta bira sentimental ora bo ta bo ta sinti ku bo ta bayendo bo ta bayendo den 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 un kanser anto bo ta buska e kura. Pasobra bo por keda sin hañ'é tambe pero bo ta bo ta bo tin e fe ku bo ta bai hañ'é ali anto esei ta úniko último un ora ku mi a yora ta e momento nan. Si no mi tambe ora mi haña mi. Ku no di doló pero dor di sentimental. Ora mi haña situashon ei tambe ora mi a informá mi señora e mayoria parti e ta bai ku mi. Tur bai dòkter tur kuminda e ta bai ku mi. Huntu nos ta kana awe kuné mañan ku mi. I asina ta ku mi tambe e momento ei nos a kai na rudia. Nos a bisa Dios, no, nos tin mas kos bunita pas den mundu aki, duna nos bida, duna nos forsa pa nos sigui. I ata nos aki, nos ta ei pasobra nos a tuma e desishon komo hòmbernan macho. Pa salba otro hòmber. Pa salba otro hòmbernan macho. Pasobra bo por ta yama bo mes macho, mi ta kòrda mi ta den un di konversashon nos ta tin aki den tambe, anto nan ta bisa mi, si, hòmber ta macho, mi di, si, si, bo sa kiko ta macho? Ami ta macho, mi ta dal ku nòbi ta kai flur. Anto e ora ta lat, pasobra bo tabata muchu macho. Ta den ku ta ku ta pone un hende macho pensa. Mil biaha bo ta menos macho, bo ta wak bo famia, bo ta wak bo yunan, bo ta wak bo trabou, bo ta wak bo ta hasi, bo ta wak bo tin futuro, anto bo ta bent'é afó dor di no bai chèk bo prostat. I tin hende homber ta pensa ku ami no ta hañ'é, ami no ta hañ'é. Nos no sa. Bo no sa. Bo no sa. Esei ta loke mi ta bisa no, bo no ta sinti doló. Dia bo sinti doló, bo ta hopi lat. Bo ta lat kaba. Berdaderamente mi lo tin tin warning ku bo por haya, por ehèmpel ora bo ta oriná hopi. E pero esei por ta dor di ku bo prostat, kòrda bo ora ku bo edat ta subiendo prostat tin tendensia di crece. Anto, Sí, e hincha, sí. wak, bo prostata net bou di e blas. Anto e urine leider, dus e unda e urine ta sali, e ta sali for di e blas pasa door di e prostat bai via bo penis pafó. Ora e prostat hincha, e ta primi e e kanal. Anto e ta meskos un slang den kura ora bo ta muha mata, anto bo yu a bin para riba e slang, anto bo ta muha mata, dip, di biaha e E preshon di awa baha pasobra e ta trapa riba e slang. Awel, ora ku e prostat hincha, e ta primi e kanal, anto e no ta laga tur e orina sali. Ta p'esei kada bes bo tin ku bai keda oriná, keda oriná. Pero no ta solamente dor ku e ta krese, pasobra ku edat e ta krese, bo ta haña e problema ei. Pero e por, si e tin un tumor den e prostat, e ta e ta Koi espasio, anto e ta primi e kanal tambe, ke men e por ta un indikashon. Anto esei ta e kos, no? E e dòkter a splika mi e e e tumor tin kuatro fase ke tumor ta pasa den dje. Bo tin T uno, anto einan e tumor ta asina chikito ku ni si e dòkter tusher bo e no ta bai haña sa ke ta ei. Nan mester hasi un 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 scan. Un echografie pa nan por wak. Of si e ta, si un T2 ta ku e tumor ta kompleto ainda den e prostat, pero e ta kompleto ke men no tin uitzaaiing, e no plama. Anto e ora e dòkter por chèke, bo den T1 ku T2 bo ta na tempu. T3 ta ora ku el a plama, pero e ta den e prostat ainda. No tin garantia ku el a sali si, pasobra nan no por wak. I T cuatro ta ora ku el a kuminsá sali for di e prostat, e ta bai na e blas, e ta bai na bo wesilomba, e ta koi den bo bo ta koi bo bloedcellennan. Ke men e ora e ta bai kana den bo kurpa. So di prostat mes bon ta muri, so e prostat bo por biba asina. Ta e ora ke e sèlnan kanseroso kana bai Otro caminda, e ora bo ta muri di pasobra e ta afecta otro organonan mas vital. Ke men esai ta importancia si bo detecte na tempo ainda y esai ta un di e motibonan pakico mi a kies bestraling pasobra e tumor bo ta completo enton nan ta bestra nan ta bestrale caba cu e tumor bo sa cu no bo ta tin uitzaaiing. Pero si tin uitzaaiing ya nan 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 por bestrala e tumor pero tur e otronan Bo a bai otro kaminda nan no sa di esei. Dat tin un mano bisa bo dat tin ocho milimeter un punto seis. Despues di operashon si nan sakele nan ta hasi un biopsia atrobe. Anto straño ta tin tog mi tabata tin uno ku ta mas o menos kuater sentimeter i piko pa dos sentimeter. Awo e por tabata den djele pasobra ora nan oper'el mi tabata sintiel. Despues prome ku operashon mi ta sinti algo straño. Anto dokter di si bo tin algo enanan pero mi bisa mi ke ta asina grandi. E por bisa mi despues mi ta wak e por ta skondi net riba bo vlies no abou di bo vlies. Anto e ora ora mi a bai aya na Colombia anto e di ku mi wak e ta pasa e ta pasa pero bo tin suerte ku no a sali afó. Anto einan mi a gradisí pasobra ku e ta importante pa nos komo hende hòmber pa nos ta realisá e importansha di haña informashon i nos parti pa duna informashon support. E ta serio pasobra den mi kaso nan a tusherbi nan biopsio biopsio Dòkter si no tin nada, no tin kanser. Anto ta ora mi a bai na Colombia ku nan a bai hasi ku MRI, anto e MRI nan a pone algo mas èkstra riba riba mi bariga, anto nan a bai dip dip den den mi prostat, nan a bin diskubrí, e dòkter bisa e ta manera skondí ariba den mi prostat, asina e dòkter bisa mi na Colombia, na Bogotá. Anto ke men di, pasobra el a mustra mi sigui den mi sanger a subi, pero ora nan chèk ta hasi tur e kosnan ei, e ta bisa no tin nada, no tin kanser. Mi sa ora nan basi MRI diepte, anto nan bin descubri el cu mi ta tene el scondi, manera scondi ariba. Sí, pasobra Y e ta, y e tabata agresivo. Tin hende cu, esei mi a puntra kico sintomanan tin. Tin hende cu a sinti un prik. Mi mes a scorda un biaha, un dos tres siman prome cu mi bai dokter, mi a sinti un prik. Mi bisa, ey, ta un momento mi a bai dokter. Despues un otro dia Mi ripará ku ya e bo parti maskulino no ta funshonando 100%. E ora mi bai dòkter atrobe, anto e ora nan a kuminsá hasi tur mi tèstnan. Pero mi ta bisa bo, nos tin poko bon dòkter na Aruba. Loke ta pasa ta por ta tin muchu hopi hende ku nan a por handle nan. I awendia, despues di covid, el a bira mas fásil, pasobra ku e ta bisa bo, ok, tal dia bai hasi bo tèst, anto mi tin bo telefon. Klaro, ki mi ta sinta mei ora kombersá ku e dòkter riba algu ku ta asina simpel. Mi hasi e tèst, e ta bisa mi kuantu ta, i nos ta bai pa next. Awor di aki mi tabata promé kada luna, kada tres luna, awor kada seis luna. Mi ta bayendo den bon direkshon. Despues kasi sinku aña, kuater aña i mei kaba. Mi ta kere ku e konversashon djawe ta ta hopi interesante, importante. Ainda tin mas temanan ku nos por toka riba dje, pero esei nos ta bin mas despues. Mi ta spera ku nos por haña un òf dos neurologonan, dòkter di kas òf asta dòkternan ku ta onkólogonan. Asina nos por haña un hende tambe di hauha pa haña mas informashon ku nan por share den komunidat. E ta hopi importante pa nos tur ta uní den un solo pensamentu pa yuda hende hòmber salba nan di prostat. Wak pa bo no ta lat. Ta lat. Kier agradesí tur hende tambe. Danki tambe na Coffee Mix pa a bin akinan presensiá pa asina nos por duna informashon korekto i konsiso for di nos mes ku a pasa den. Dice, Masha danki Benny, masha danki Cesar. Placer, un placer. Danki Milo. Te next time por ta Cesar ta take over.